Jesua tompony volagna hoe andravany tempolihanangana zay afaka tseloany. I Jesua tompony volagna hoe andravany tempolihanangana zay afaka tseloany. Maria Magdalena nisy ovandrô anjely nivolagnin-drô fa Jesua de efa nitsangana tamy mary. Maria Magdalena nisy ovandrô anjely nivolagnin-drô fa Jesua de efa nitsangana tamy mary. Tsy nimitsy hoany, tsy nimipihela